Нарсоу Армазан 15 шықәса ихыҵуеит, иара ДЦП ҳәа изышьҭоу диагноз иман, ихала днаиааиуа дыҟамызт, еснагь ацхырааҩ диҭахын. Шықәсык аԥхьа агәыҳалалратә фонд «Ашана» иабзоураны ҳтәылахь иааԥхьаз аҳақьымцәа аԥҟара изымҩаԥыргеит, уи иабзоураны иахьа иара ихала дныҟәоит. Уимоу, игәазыҳәарагь наӡеит, ампыл дасуеит, егьырҭ иқәлацәа дрыцыхәмарыртә еиԥш алшара иоуит. Футбол сыхәмаруеит, сеиуеит, сыԥоуп. Ампылгьы уасуа уалагар? Ампылгьы сасуеит. Нарсоу иан илҳәоит, ас еиԥш алыҵшәа ҟалоит ҳәа дшақәымгәыӷуаз, иуадаҩыз амҩа ҳанысзаргьы, иахьа алыҵшәа ыҟоуп, лҳәоит Викториа. Абри аҩыза аврач Чепиров дааит ҳәа ансарҳәа, нас иаразнакала сцеит ахәыҷы дсыманы, избанзар ԥыҭраамҭак сгәаҟуан, уа дызгеит, уа дызгеит, аха, ну, цхыраара ҳәа акагьы ҳзыҟаҵаӡом, избанзар шаҟа икьаҿу аара ишьапы азыҳәан, нас аврачцәа зегьы ирҭахӡам иаарҵаргьы, нас уи аара ибзиахаӡом данызҳалак, нас ԥыҭраамҭак анҵлак иара ахала дшыриашо дҳасарҳәон. И нас ԥыҭраамҭак сыԥшын, сыԥшын, аха ари ахәыҷы дызҳауеит, избанзар аҩра иҭахуп, аԥара иҭахуп, и нас ицәыуадаҩын. Егьырҭ ахәыҷқәа ирзыҟарҵо иара изааҵаӡомызт, исеиҳәон, мама, иҳәеит, абри аара ахәыҷқәа ииуеит, иԥоит, иҳәеит, сара нас саргьы исҭахуп дара реиԥш сҟаларц ансеиҳәа, нас фонд «Ашана» инысзас, мап сымкӡеит, дцеит аврач данааи, операциа ҟаҳҵеит. Аиаша азыҳәан сара даара сгәы иахәеит, сахьхәны сыҟаӡам иара дахьааз, ишԥашәасҳәари, нас даара ибзиаӡаны аулучшениақәа ҳамоуп. Анита Харчлааԥҳа лакәзар, џьарак дузыртәом. Анаиааира бзиа илбоит. Ллабақәа лыцырхырааны иахьылҭаху днеиуеит, аҩбатәи аихагыла аҟынтәи дылбаауеит. Мне стало легко ходить, я вообще перестала садиться, сажусь редко, когда только устаю. Анита лан илҳәоит лхәыҷы ас дҟалоит ҳәа дшақәымгәыӷуаз, ҳәара аҭахума, агәыҳалалратә фонд «Ашанеи» агәабзиарахьчара аминистрреи ари аҩыза апроект ахьеиҿыркааз ҳара аҭаацәа ҳзы даара акраҵанакуеит. Георги Чибиров аԥҟара анымҩаԥига ашьҭахь ареабилитациа иахыстәын, уи зегьы ҳалҳаршеит. Иахьа сгәы ҭынчуп, схәыҷы лхала лхы дахәартә дыҟоуп, лҳәоит ан. Там 2 месяца мы были в гипсе. Реабилитация была очень сложная. Но хочу акцентировать на том, что операция, когда ты сделал, самое главное, знаете, реабилитация. Операция — это такой шаг, но если не будет нормальной реабилитации, это считай, что всё насмарку. У нас после операции у неё, знаете, как откат называется, и ноги так повело, и всё, но мы всё отработали, и вот, вот. Хышықәса ирылагӡаны ахәыҷқәа рымаха-рышьаха ахәышәтәразы 36 ԥҟара мҩаԥган, дара зегьы алыҵшәақәа аадырԥшит, лҳәоит акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иаҳҳәозар, абри ДЦП ачымазара змоу ахәыҷқәа аԥҟара роурц иаҭаху, ахәышәтәра роурц азы, нас ҩыџьа аҭаацәа рыцны ицароуп. Уи, нас, иара даараӡа ахарџь рацәаны иацуп. Ус, нас, иара ахәышәтәра аганахьала ацхыраара афонд ирзыҟанаҵозаргьы, иара амҩа қьыроума, афатәума, уи дара рхарџьоуп. Убри азы, убри аҩыза аҭагылазаашьақәа ҟалон, ҳара ацхыраара заҳҭоз, еснагь дара, нас, ианаамҭоу ацара анрылымшоз ыҟан. Нас аҭаацәа ҳаҳәара иалагеит абри Аԥсны аҳәаақәа ирҭагӡаны абри аҩыза амедицинатә акциақәа аиҿкаара аҳақьымцәа Аԥсныҟа иааҳгаларц. Ҳара, нас, агәабзиарахьчара аминистр ҳрацәажәеит, адкылара анҳарца, фышықәса раԥхьа ҳалагеит абри аҩыза амедицинатә проект аиҿкаара. Хышықәса ирҭагӡаны 36-ҩык ахәыҷқәа аԥҟара рзаҳуеит, насгьы 126 инареиҳаны аконсультациа мҩаԥаҳгеит. Уи официалтә цифроуп, иара иашаҵәҟьоу ацифра иаҳагьы еиҳауп. Насгьы уажәы аҳақьым уажәы ааигәа дыҟан, быжьҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭеит, аха аамҭа кьаҿны иҭагӡаны хҩык ацхыраара рыҭара дахьымӡаӡеит. Убри азы иҵегьы сгәы иаанагоит ари акциа иацаҳҵап ҳәа, Аԥсны аҳәаақәа ирҭагӡаны, мамзаргьы Нхыҵ Уаԥстәылаҟа иҳашьҭырц ҳгәы иҭоуп, избанзар аҳақьым уаагьы аус иуеит, уаагьы идикылар илшоит ахәыҷқәа. Ҳәарада, ари апроект иацҵахоит зегь раԥхьа инаргылан ҳтәыла ауааԥсыра иаҳа изыргәамҵуа, Аԥсны иҳамам аҳақьымцәа азгәаҭаны ауп ишааҳаԥхьо, лҳәоит Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Иҳәатәуп, аԥҟарақәа зегьы республикатә хәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ишымҩаԥгаз, ааԥхьара змаз аҳақьымцәа ишрывагылаз аҭыԥантәиқәагьы. Урҭ аҳақьымцәа анаауо, ҳара ирыдаҳкыло ахәышәтәырҭа ихԥырҟо аԥҟарҭатә ҭыԥ, амаҭәахәқәа дара иаарго ыҟоуп, агьыс иаҭаху аинструментқәа абжеиҳан ҳара иҳамоуп. Инаауа иалагӡаны иԥырҟоит ҩ-операциак, х-операциак абас. Дара икьаҿ-кьаҿны иаауеит, шықәсык ҩынтә инаауа ыҟоуп, убри иалагӡаны ҳазыцхраауа ахәыҷқәа рацәоуп. Уажәы ианаҟаз шаҟа ԥҟаран? Уажәы ианыҟаз 10-ҩык ахәыҷқәа ацхыраара рыҭан, иԥҟан, иҟан ахәыҷқәа уи аԥхьа иԥҟаз, уажәы иамхтәыз апластинақәа. Ахәыҷы аԥҟара анихигалак ашьҭахь зегь раасҭа ихадоуп ареабилитациа иахыжьра. Ани аби рхәыҷы уи данахымс, идырбалаз аџьабааи изымҩаԥгаз аԥҟареи лыҵшәадахоит, рҳәоит аспециалистцәа. Араҟа иазгәаҭатәуп арҭ ахәыҷқәа рыхәышәтәра аҭаацәа рзы ишхәыда-ԥсадоу. Фатима Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра.